¿Tu perro sufre de molestias intestinales continuamente? ¿Tiene diarreas? ¿Ves que alguna vez los alimentos le sientan mal? ¿No acabas de encontrar ese pienso o ese alimento que le siente del todo bien? Pues bien, te voy a dar la solución. La solución es darle probióticos y si es en formato snack, mucho mejor. Este producto que tengo en mi mano es el snack rico en probióticos de Disane. Dáselo todos los días y le vas a dar bacterias especialmente buscadas y seleccionadas para favorecer la flora intestinal de nuestros amigos peludos. Dáselo a diario y verás el cambio.